Good morning, meow meow. Hoy, gising na. Tanghali na, tulog ka pa. Aba, saan ka napuyat? Napuyat si meow meow. Sarap-sarap buhay, oh. Aba. Gising na. Ikaw, papaluin kita eh. Ayan, kasi layas ka ng layas sa gabi. Kaya ngayon, tulog ka pa. Laguna. Ikaw? Pasig. Kaya pala, sabi ko, parang familiar mukha mo sa akin, madam eh. Para nakita na kita somewhere po. Kaya nga. Ito, si Meow Meow. kayo eh. Ayaw pang gumising si Meow Meow. Ayaw niya pa mag-breakfast. Uy! Pinagtripan si Meow Meow. Meow, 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 meow. Ang ganda-ganda ni Meow Meow. Oh. Meow, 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 meow. Puyat si Meow Meow, puyat. Okay.